Anhte shada da gyit hkang da hkat nna, Karai Kasang hpang de sit shang na nga jang, anhte a sit shang ai lam gaw, Karai Kasang a man hta kaman ni la sha rai na re. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Haleluya! Yawng hpe Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta ngwipyaw kabu gara a lu ai nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna, mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe Karai Kasang matut na shaman nga u ga. Dahpawt rau sha anhte mungga hta n-gun chyawm la lu na matu ga baw hku na gaw, myit hkrum lam hpe shawng la u, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta, hpa baw lam hta ma rai timung, kaning re ai magam bungli galaw na nga rai timung, shawng nnan, magam bungli galaw ai lam hta, anhte shada da myit hkrum ai lam nga ra ai. Anhte shada da myit hkrum ai lam n nga yang, anhte a asak hkrun lam hta e, anhte galaw ai magam bungli ni awng dang na n re ai. Dai zawn sha, dai ni anhte a wenyi asak hkrun lam hta mung, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai aten, Karai Kasang a man de anhte sit shang ai aten hta, anhte hta hpa baw ra ta ngu shaloi, myit hkrum lam hpe shawng anhte la ra ai. Yang gaw, anhte shada da hta, anhte a myit masin kraw lawang hta langai hte langai gyit hkang da hkat ai lam nga yang, anhte shawng nnan anhte shada da myit hkrum lam shawng la ra ai. Dai ngut ai hpang e she Karai Kasang hpang de anhte sit shang daw jau ai nga yang, grau na anhte na asak hkrun lam hta a lu ai lam, chyeju hpring ai lam rai nga ai. Yang gaw, Chyum mungga daw langai mi hpe shawng anhte jawm madat hkam la ga. Mahte laika daw kaba 5 kaji 23 hte 24 hpe hti na nngai. Dai rai nna, dai hkungri de na a kumhpa hpe nang la sa yang, na a nhpu nnau nang hpe mara shagun ai shara lama ma nga nga ai hpe, dai shaloi jang nang dum lu wu yang gaw, hkungri a man e na a kumhpa hpe tawn da nhtawm, na nhpu nnau hte myit jahkrum la na shawng, sa nna dai hpang e na a kumhpa hpe wa mara da u. Karai Kasang a asak hkrung ai Chyum mungga re, na la ni a ntsa chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut nna, tam mada ai hku na chye na shangun u ga. Dai gaw, ndai gaw yu ai shaloi, Karai Kasang a man de sit shang na re yang, anhte langai hpe na asak hkrun lam hta, anhte shada da hta e, anhte mara n lu raw dat hkat ai, shada da anhte gyit hkang da hkat ai lam lama ma nga yang, dai hpe shawng nnan anhte shada da hpyi nem sit shang nna, anhte shada da shawng hpa baw la ra ta ngu shi, myit hkrum lam hpe la ra ai. Anhte shada da myit hkrum lam la ngut ai hpang e she, anhte Karai Kasang hpang de sit shang ai lam matut na galaw na hpe mungga ndai hta anhte mu lu ai. Kalang marang dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang hpang de sit shang ai aten hta, shada da mara gyit hkang da na sit shang taw ni law law nga. Nawku ai ahkying aten, Karai Kasang hpang de sit shang ai ahkying aten gaw anhte grai rai na anhte galaw taw. Rai timung, nta de bai du wa shaloi, shinggan de bai du mat ai shaloi gaw, mi na manghkang dai n ngut shi ai. Hku hta langai hte langai n hkrum n ra manghkang nga ai rai yang, dai hpe shawng nnan jahkrum nna she, myit hkrum lam lu ngut ai hpang e anhte matut na Karai Kasang hpang de sit shang ga, chyeju shakawn ga, daw jau ga. Dai n rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam, anhte galaw ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a man hta kaman ni la sha rai na re. Dai majaw, anhte langai hte langai myit hkrum ai lam shawng anhte la ra ai. Shada da gyit hkang da ai lam ni anhte hta n mai nga. Anhte shada da kalang marang masa lam amyu myu a majaw, kaning nga mung anhte tsun hkat na re, kaning nga na mung anhte ahkre hkat na re. Rai timung, ndai hpe anhte gyit hkang da na matu n re. Anhte shada da ndai hpe bai jahkrum nna, myit hkrum lam hpe anhte jawm la ga. Anhte kamsham ai kashu kasha na asak hkrun lam gaw ndai madung re ai. Kadai mung hkum tsup ai n nga ai, yawng hkrat e shut chye ai. Rai timung, ndai hta anhte gaw shada da langai hte langai ndai hpe mara shagun hkat taw na matu n re ai sha, ndai lam hpe anhte shada da myit hkrum lam na jawm jahkrum nna, mara raw dat hkat let, matut na asak hkrung na matu re. Ndai hku na asak hkrung ai re yang, anhte na asak hkrung lam hta, na a nawku daw jau lam, na a Karai Kasang man e sit shang ai lam gaw, ndai hta grau nna chyeju hpring ai lam rai na re ngu hpe e, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw ndai mungga hta anhte hpe tsun da gaw hpa ta, dai shaloi jang nang dum lu wu yang gaw, dai shaloi jang dum yang hta, hkungri a man e na a kumhpa hpe tawn da nhtawm, hkungri a man e dai kumhpa hpe tawn da, Karai Kasang hpe anhte nawku na, sit shang na, Karai Kasang hpe hkungga nawng na matu sa ai rai timung, anhte langai ngai hpe e gyit hkang da lam nga yang, anhte shada da n hkrum n ra, anhte shada da mara shagun hkat ai lam ni lama ma nga yang, dai shaloi dum jang, dai hpe shawng tawn da nna, bai nhtang wa na, anhte kahpu kanau shada da, myit hkrum ai lam shada da, mara raw hkat nna ngut ai hpang e she, dai hkungri hpe bai anhte sa jau na matu re. Yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrung lam hta myi sha tsun mat ai hte maren, shada da anhte n hkrum n ra sha nga taw yang, anhte a magam bungli awng dang na n re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra shangun ai majoi n re. Dai ni anhte a asak hkrung lam ni grau na awng dang wa na matu, galu kaba wa na matu, dai tsawra myit hta n rai jang, anhte hkrum na n mai, ra na n mai. Anhte kadai mung kam ai hku hkai rai taw na, dai majaw Karai Kasang gaw dai tsawra myit hta anhte hpe asak hkrung shangun ai gaw ndai majaw re. Dai majaw anhte ni shada da ngai hte ngai myit hkrum myit ra shada tsawra nna she matut na Karai Kasang a man de mung anhte sit shang na matu re. Dai majaw anhte shawng nnan anhte myit hkrum lam shawng anhte la ra ai. Shada da anhte langai hte langai mara shagun hkat taw na lam ni, dai ni anhte kaw n mai sai. Anhte shada da ngai hte ngai galoi mung anhte myit hkrum myit ra shada tsawra nna, ta gindun let, dai Madu a man de anhte sit shang na matu re. Dai hkungri de anhte sit shang na matu re, daw jau na matu re. Dai majaw, anhte hta gyit hkang da ai lam sha naw nga dingsang, na a Karai Kasang man de sit shang ai lam, daw jau ai lam gaw, kaman lila sha re, akyu n rawng ai. Dai majaw gaja wa Karai Kasang a man hta chyeju hpring ai, akyu rawng manu dan ai, daw jau ai lam rai u ga, anhte shada da ngai hte ngai shawng nnan mara raw dat hkat let shada da myit hkrum lam hpe anhte lu la ngut ai hpang ni she, anhte Karai Kasang hpe anhte nawku daw jau shagan kungdawn na nga jang, dai ni anhte na asak hkrung lam, anhte a daw jau ai lam yawng mahkra gaw chyeju hpring ai, a lu ai lam rai na re ngu hpe e, mungga de n-gun jaw mayu re. Dai majaw Roma laika kaw tsun ai gaw, tsawra myit hta lai di kaga hka hpa ma hkum shakap mu. Shada da anhte tsawra na hpe sha Karai Kasang tsun da ai. Dai ni anhte kaw tsawra myit ni n nga wa jang, anhte shada da ngai hte ngai n hkrum n ra, ga li ga law nga wa na ra ai. Dai aten hta, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe shading sharai la lu na matu, dai ni ndai mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a man de sit shang ai lam hta, shawng nnan anhte shada da gyit hkang da hkat ai lam ni nga yang, mara shagun na lam ni nga yang, anhte ndai hpe shawng nnan anhte pri nem lam la ga, myit hkrum lam la ga, anhte ndai hpe shawng nnan hparan ga. Karai Kasang gaw san seng ai Karai Kasang, chyoi pra ai Karai Kasang re ai majaw, shi hpe nawku daw jau ai ahkying aten hta mung, hpa n lawm shangun mayu, asan rai nna Karai Kasang hpe nawku daw jau na hpe Karai Kasang ra ai. Dai majaw, nhpu nnau hpe mara shagun na lam gaw, shi myit hkrum lam shawng la shangun ai gaw kaga n re ai. Karai Kasang gaw chyoi pra san seng ai, mara n kap ai re ai majaw, shi hpe nawku daw jau ai, shi hpang de sit shang wa ai ni na asak hkrung lam hta mung, ndai lam ni asan rai nna e, sit shang shangun mayu ai majaw re. Dai majaw nang hta ngai hta e, dai tsawra myit hpe sha anhte madung da ga, shada anhte myit hkrum lam shawng la ga, nang hpa mi galaw na rai timung, nambat langai myit hkrum lam shawng la ga, nang kadai hte asin n pyi, kadai hte anhte manghkang byin nga, kadai hpe anhte mara shagun na lam nga, kadai hpe anhte gyit hkang da nga, ndai lam ni hpe shawng anhte yawng raw hkraw seng yak nna, na a myit masin kraw lawang hta mung asan sha hpa gyit hkang da lam n nga ai sha, Karai Kasang hpang de sit shang ai lam she, grau nna anhte na asak hkrung lam hta Karai Kasang ra sharawng ai lam rai na re, ngu na i mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpe na asak hkrun lam hta i, kadai mung shut chye ga ai, kadai mung ra rawng ai hkrai rai n hkum n tsup ai. Rai timung, ndai hpe anhte shada da ngai hte ngai myit hkrum lam la ga, shada da anhte mara raw dat hkat ga, gyit hkang da hkat ai lam n nga ai sha, mara raw shada tsawra let, dai Madu a man hte anhte kabu gara ai myit hte, chyeju dum ai myit hte, dai tsawra myit hte anhte se shang ai ni she anhte tai ga, ngu na, dai hpawt de ngai hku na myit hkrum lam la ga, ngu ai ga baw hta e mungga hpe n daram mi yawng hkra hte a matu n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na, la lu sai yawng hkra hte asak hkrun lam hta mung, dai mungga hta tsun da sai hte maren shada da ngai hte ngai myit hkrum myit ra shada tsawra let, gyit hkang da hkat ai lam n nga ai sha, mara raw dat hkat let, myit hkrum ai hte dai Madu a man de se shang lu ai ni anhte tai wa ga, ngu na yawng hkra hpe e mungga hte n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut nna shaman nga u ga.